Welcome back mga isko at mga iska. Semana Santa na. Ngan ini nga panahon, maawan panahon para ibalik naton o patatagon an aton mga nawakay, nawara, nalimot nga mga relasyon san aton makagarahom. Iniliwat ang panahon para magbasol sa mga kasalanan. Dire nga pagpipinanbasulon laan mga sala san iba. Uy, asikasuhan imo mga sala pagbasuli. Opo. Tsansa mo naliwat ini para manghingi ng tawad at magpatawad. Dire nga sa merkado la kang gililistuhi manghingi ng tawad. Sa presyo san isda, san presyo san karne. Iniliwat ang panahon para kita magnilay-nilay, timbangon an aton mga kalugaringon, ang tama sa mali, ngan ang mga importante sa aton mga kinabuhi. Pero kaupod san aton paghatag importansya san sakripisyo san aton makagarahom sa panahon san Semana Santa, daramo kaupay ang mga kaakibat sini nga mga tuluuhan san mga Katoliko sa mga Pilipino labi na go didi sa Northern Samar, daramo kita sinian ato gitutuuhan yung mga paniniwala. Nasugad, ayaw ko no pag nilalag kay gipapasui ko ng panahon. Talaga kay summer. Hoy, summer, mao gipapasui talaga. Mao sugad, san karugan. Ayaw ko no pag nilalag kay dubli ko no ang paso talaga kun mahal nga adlaw o Semana Santa. Nasugad liwat, ayaw ko no pag nilalag, kay bahin ka ko no masamaran, nanula ko ng hiagian mo, matukob ka halas, gilalarahay ko no saan halas, samad man ko no gisuuli ko no itong gisuuli, sindiin pa, wara na kung sumasama pasan ka suulon, ngan ang pinakamasaklap pa, kapag nasamad ka ko no, pag Semana Santa, nagawas an padi. Nagawas an padi. Hasanak na naarong, wara pa man daw ginawas ng padi sa nako samad. Pag Semana Santa liwat ko no, bawal magsura san karni. Bawal ko no magsura san karni. Pero to ako kila, bawal magsura san karni pag harampang sirasan kanda kag anak. Pero nagpapalusot, nagpapalit karni norte. Nano ka? Mayon lat sini paniniwala nga pagpanahon kuno sa Semana Santa dapat ugupan ta kuno naton makagarahom sa sakripisyo pinaagi san ginsusugan nga pag fasting diri pagkaon. Pero nanuman hoy ito iba nagpa-fasting kuno pero ing gabi hoy nagpapalusot natagob san bahaw san dukot. Comment down below kung mayaw sa ito naghihimo nga sa siton. Mayaon liwat ini paniniwala nga bawal kuno pumarigo. Bawal kuno pumarigo. Pero an agsog nga ninanabuo di na mamarigo. Pero pag abot man sa Domingo inay ka masarangusang an amhok. Di kan sa ngaran nga fasting an hinanabo Lunes nga sa Biyernes fasting. Sabado di Gloria ganas nga nilapwa ngan pag abot man sa Domingo mauna ang lauya. Natuod kam sa itong ginhimo ba ito niyo sa niyo pamilya ya dinagodan pinakamalala ang bagaw magnilay-nilay kuno sa mga kasalanan sa imong pagkatawo sinyan nga Semana Santa pero anay tatabo oy nano kam nagninilay-nilay diri sa makanya mga kasalanan kundi sa mga kasalanan san madi san padi gin paralibak nga makasalanan an madi gin boy-boy an banios ni padi ni madi nagnilay-nilay diri sa kanya karugalingon san mga kasalanan san iba nga tawo. Labi na god ito hipig ko no nga di nasabaw nga ito kanya mga pangontra Pero balitaw mga kasangkayan hinaot nga niyan nga Semana Santa makabuot naton sa aton mga hunahuna og kasing-kasing ang tinuod nga kahulugan san pagpapakasakit og sakripisyo san aton makagarahom nga Dios ngan hinaot kunta maisabuhay naton ang mga tutdo san aton makagarahom. Malipayon na pagsalinurog san aton Semana Santa. Thank you so much mga isko at mga iska. Yes, break it down you.